Saat itu, teman Cece pun menghampirinya. Awak baganti, lah 2 bulan ko urang duo tu. Tapi urang juo ganti. Apo mah ganti? Ganti, ganti. Ganti lah ganti. Belum. Uda-uda, bapak bali kue, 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 kue. Tapi jan cocok lah mintak. Assalamualaikum. Ganti. Ado kawan tadi mah minta oleh-oleh ka awak tadi. Ko ado, ko curiga. Aku dah kambiang mah. Setelah temannya pergi, dia pun tinggal sendirian. Pada saat itulah, Cece pun ketahuan oleh gurunya. Ndak. Itu baunya. Pokok, adik. Pokok, adik. Pokok, adik. Wah, namo iko? Baik, Pak. Curiga. Udang karambia. Udang karambia. Oh, jomblo. Wah, yo, wah, ya. Berbahaya bagi jomblo. Lah, tahu peraturan? Tak, jenak, tak, jenak, tak semua dah tahu. Kini mau betak. Patang makia, Bang. Patang makia? Patang makia. Oh, orang datang. Alah, alah. Aku kan masuk, Cek, ya. Dulu lah dia kalau rukuk lah. Apa tak lah? Awal payam, payam, payam yang jalan itu. Botak, udah botak. Ya, botak, ya. Tak kenal, ya. Udah panggil orang. Iko lah, tak kenal, masuk, masuk, masuk. Masih WC bisa kok. Tapi kok bisa lagi gua. Kan awak gas kan panggil Muzi, tak? Iya, acok. Masih WC bisa kok. Awaknyo lah lawannyo, lawannyo lain. Udah lah, Bang, urang ko. Udah lawannyo, urang ko. Nak mati awak mah. Tadi reko lah, lai. Ambo telepon je lah urang tuo banyak. Urang tuo tu, lai. Astagfirullah. Ambo telepon je lah, abang, ayo, abang, ado sebenarnya. Aku nombor kau. Yo, assalamualaikum. Abang ni apa nak salam? Iyo, iyo, iyo. Masalah, tolong, tolong, ayo. Assalamualaikum. Salam. 10 minit kemudian, abang kita pun datang. Assalamualaikum. Wah, Asep. Alamak. Kenal nombor? Iyo, iyo. Tapi bana lo juara. Ya. Kau SD, aku SMP. Ya. Oh, dari Imbang, eh? Ah, iya, iya. Iya. Oh, iya, iya, boleh. Dia mungkin satu. Aku ni kan, aku dah nunggu. Ah, itu. Nah, itu aja masalah. Inyo kan aturan lah diterapkan, ndak buliah marokok, ndak buliah ngopi. Inyo langgar kadonyo. Siap inyo langgar tu, nyo malawan kato-kato ambo. Ndak talok. Ah, kamari ko, Anggo. Awak samo pamit rumah ko. Ah, telepon dulu, ya. Panggilan alam. Ini, ya, itu ada masalah. Masalah, masalah biaso. Ini, ya. Ah, ya. Kota. Itu lah. Ah, itu, masalah. Apa lah? Ada meeting di klien. Klien? Ah, apa ini? Santai, ya. Iko, cek, ambo salahan, ambo salahan. Ni Bang Kia, tadi cek 70.000. Nah, Bang, pulang lai. Pulang, Dek. Bawaan cewek sukses, nih. Doa, Bang, Dek. Atau lah, banyak Bang, saya tahu. Bukan duit yang masuk ini, ya. Jadi, istri kau esok, nih. Doa, Bang, Dek. Ah, pulang, Dek. Eh, mati dah. Nah, perjalanannya Bangnya, Cece pun menyadari kesalahannya. Dan Cece pun meminta maaf kepada guru-gurunya. Patang, patang sinan tu mah, ado di siap tapi banda saketek. Ah, yo. Sontak, sontak. Ah, baik, Mak. Dia sadar, kan? Ada salah, Mak. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal 5 tahun kemudian, Cece pun lulus aliyah dan hafiz 30 juz. Masya Allah. Lulusan aliyah dan hafiz 30 juz yang terbaik jatuh kepada Cecep Maulana. Dan semuanya harap menunggu. Kuputuskan satu impian, ingin manjadi hafiz Quran. Ku akan bertahan walau sulit melelahkan. Allah beri aku kekuatan. Ku impikan sepasang mahkota, untuk berikan di akhirat kelak, sebagai petanda bahwa kau sangat ku cinta. Aku cinta engkau karena Allah. Ku cinta Umi, ku cinta Abi. Kesimpulan dari drama kami adalah, jangan pernah kita melawan kepada aturan guru dan orang tua, karena ucapan mereka adalah doa. Ridho orang tua dan guru, ridhonya Allah. Marahnya orang tua dan guru, marahnya Allah. Boleh nakal, tapi jangan frontal, karena kita bukan anak jenderal. Tiada yang nakal, hanya saja kita belum tahu mana yang benar. Tiada boleh nakal, hanya saja kita yang belum sadar. Nakal itu bisa kembali sehat, asalkan kita cepat taubat. Itulah yang dapat kami sampaikan dari Lokal 2A. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesalahan. Kami akhiri dengan sebuah pantun. Beli sendal di simpang empat. Yang nakal, yuk tobat. Assalamualaikum.